Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти нумай хваттерлӗ ҫуртсем коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерекен Мари Элпа Чӑваш Ен Т плюс организацие куҫма пуҫланӑ. Управляющи компанисем укҫана кирлӗ ҫӗре ҫитерейменнипе ҫыхӑннӑ ку пулӑм. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти 459 ҫурт паян Мари Элпа Чӑваш Ен Т плюс организаципе тачӑ ҫыхӑну тытать. Вӗсем ку организацие коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн тӳрремӗн тӳлеҫҫӗ. Ҫак мел укҫана перекетлеме май парать. Ӑшӑшӑн тата ытти ресурссемшӗн парӑм та ӳсмест. Паянхи кун Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти управляющи компанисемпе ӑшӑ паракан службӑсем Т плюс умӗнче пысӑк парӑмра. Пӗтӗмӗшле сумми миллиард тенкӗ ытла. Ытларахӑшӗ управляющи компанисем тӳлемен укҫа-тенкӗ. Шупашкарти 42 компанирен 20-мӗшӗ йӗркене час-часах пӑсаҫҫӗ. ВК управляющи компани банкрот шутланать пулсан, тепӗр 24 компани 289 миллион тенкӗ парӑмра. Ертӳҫӗсем парӑмӗсене халӑх укҫа тӳлеменнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Анчах энергетиксем ку шухӑшпа килӗшмеҫҫӗ. ЖКХ порталӗн кӑтартӑвӗпе республикӑра пурӑнакансен 95 проценчӗ коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн куллен тӳлесе тӑрать. Анчах укҫа кирлӗ ҫӗре ҫитмест, управляющи компанирех ҫухалать. Ку тӗрӗсмарлӑхран хӑтӑлма Энергосбыт Т плюс компанин Мари Элпа Чӑваш Енри филиалӗ укҫана тӳрех ресурс паракансене тӳлеме сӗнет. Ҫапла тусан тупра кирлӗ ҫӗре ҫитетех. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев.